A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang caux norm-norm guoqv orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem leiz-baaix hmz naaiv mbuo oix lomh nzoih daaih hoqc ndo wuov Lomaa Sou orqc. Lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv taux Lomaa Sou. Lomaa Sou bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, taux Tin-Hungh nyei en, bun mbuo za'gengh maaih gorn-ndoqv wuonv taux sienx fim nyei jauv. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih qangx duqv yiem naaiv hoqc hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex mingh yietc norm leiz-baaix, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Weic mbuo sienx nyei jauv, mbuo zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ndo wuov ging-borqc nyei fai? Se gorngv mbuo buangh nor, tov Ziouv orn hnyouv oc. Mv dungx tuix bouc, yaac mv dungx ndo wuov guangc sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh bun meih maaih qaqv haih jiex duqv mingh. Tov orn hnyouv dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz. Se gorngv naaiv deix caamx mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, buangh zuqc ndo wuov aqc nyei yiem ganh nyei nza'hmien buonc, maaih la'nyauv nyei jauv, haiz haaix jangx maiv noic, tov Tin-Hungh bun qaqv meih haih jiex duqv mingh liuz aengx haih souv duqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv, mv dungx tuix bouc, yaac mv dungx guangc sienx Tin-Hungh nyei jauv, aengx sienx henv jienv mingh. Tin-Hungh yaac caux jienv meih dongh yiem. Oix bun meih hiuv gorngv, mv zeiz meih ganh hnangv oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, fai zuqc buangh kouv nyei, buangh la'nyauv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se benx mbu'ndongx dongh mbuo oix zuqc buangh. Mbuo ziouc maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu, maaih sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm jiu-baang, yaac jangx taux mbuo nyei orqc. Hnangv naaic, souv jiez sin daaih jorm hnyouv sienx longx Tin-Hungh oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei ndaangc mbuo oix doqc Ging-Sou, ndo wuov bun mbuo buih naaiv buonv Lomaa Sou orqc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangc maaih biei qongx. Da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Da'yietv nzangc da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic fai gorngv taux zuiz yiem da'yietv qongx, yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Da'yietv nzangc da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, yiem da'feix mingh taux da'hmz zaang orqc. Da'yietv nzangc da'faam qongx wuov qongx se gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix, yiem da'luoqc zaang mingh taux da'betv zaang. Da'yietv nzangc da'feix qongx wuov qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix, yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc wuov nzangc wuov qongx orqc gorngv taux zoux ei sienx fim fai ei jienv sienx fim nyei jauv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yiem 12 mingh taux 16 wuov zaang orqc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Lomaa Sou se gorngv bun nqoi benx i nzangc nor, da'yietv nzangc bun mbuo hiuv taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Liuz faaux da'nyeic nzangc bun mbuo dongh maaih sienx fim liuz nyei mienh, duqv sienx Ziouv Yesu liuz nyei mienh maaih nyei sienx fim, oix zuqc zoux ei jienv mbuo nyei sienx fim, benx da'nyeic nzangc. Hnangv naaic, naaiv norm Lomaa Sou nyei biauv se hnangv naaiv, maaih i nzangc, hungh hec nyei bun mbuo haiz jangx. Ih hnoi nyei hoc-dauh se borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz, weic zuqc mienh maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh. Mienh ceng ganh nyei cong-mengh, mienh zaangc miuc-fangx div Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'1 zaang 24 mingh taux 32 orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'1 zaang yiem 24 wuov yiemc mingh taux 32 wuov yiemc orqc. Lomaa Sou da'1 zaang 24 mingh taux 32. Se gorngv mbuo maaih nor, mbuo lomh nzoih caux jienv doqc orqc. Mv maaih koi hnyouv liuz lomh nzoih muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav leiz daaih longc. Ninh mbuo mbuoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, div zeix maanc muotc wuov dauh, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn daaux nzuonx m'sieqv longc m'sieqv. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei guangc m'sieqv dorn maiv longc. M'jangc dorn hanc oix longc m'jangc hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor jorm. Laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic, ninh mbuo zoux nyei waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo ganh aqv. Laaix mienh hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic haic orqv haic nyei sic, mauv ga'naaiv, laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv daix mienh, nzaeng jaax nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei en yiem Ziouv Yesu nyei maengc. Ziouv Yesu se benx kuv fienx daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun yie mbuo haih nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Ziouv Yesu. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo mengh baeqc taux baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ei zuiz zoux nyei yietc zungv se hnangv haaix. Liuz naaiv deix jauv Tin-Hungh hnangv haaix nor nouz, hnangv haaix nor oix dingc zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih simv nqoi, haih mbungh jienv, haih hiuv duqv haaix nyungc dongh Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc dongh Ziouv maiv a'hneiv, weic bun yie mbuo maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz. Liuz naaiv deix jauv, naaiv deix yiemc Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh longc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh lungh ndiev fingx-fingx mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu, weic zuqc baamh mienh dongh leih go daaih, gunv zoux gunv waaic jienv mingh, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv maaih zuiz camv jienv mingh. Se gorngv mv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, za'gengh maiv lamh hnamv aqv. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz, mbuo muangx haiz liuz, naaiv yiemc Lomaa Sou yiem da'1 zaang naaiv, mbuo buatc taux lungh ndiev mienh zoux nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix yietc zungv dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv, dongh baamh mienh zoux nyei yietc zungv zuiz. Se gorngv mbuo hnamv taux loz-hnoi mienh hnyouv ngaengc, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc daaih, gunv zoux mienh gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux mienh gunv maiv taaih Tin-Hungh, gunv zoux mienh gunv la'kuqv Tin-Hungh, zoux jienv daaih fu'jueiv fun-faqv mv duqv njaaux, mv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh. Liuz gunv zoux gunv lorz ganh nyungc daaih zaangc, lorz ganh nyungc daaih fu-sux, zoux bun mbuo mienh hnyouv ngaengc, zoux bun mbuo mienh maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh. Liuz zoux bun mbuo mienh la'hlopv maaih zuiz buangv nzengc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc mbuo mienh nyei zuiz weic zuqc mienh ndau wuov zoux zuiz camv haic. Weic naaiv Tin-Hungh dingc zuiz se Tin-Hungh sueih ninh mbuo, sueih bun mienh zoux zuiz zoux waaic jienv mingh. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh dingc, Tin-Hungh sueih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sueih mv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Yie jangx zuqc se gorngv hnamv taux mbuo ndau wuov hatc fu'jueiv fai mbuox liuz ninh mbuo, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx, maiv gunv dongh mienh nyungc qaqv mbuox lorz ziex nyungc za'eix tengx, mv baac ninh maiv kangv muangx, maiv kangv ei mbuo njaaux mbuo mbuox nyei, nzunc baav domh mienh yaac maiv haih fungc zoux, oix zuqc sueih ninh, bun ninh duqv hoqc hiuv, sueih ninh, bun ninh duqv seix dongh ninh hnamv nyei jauv ninh zoux nyei. Liuz nqa'haav ninh duqv hoqc hiuv taux ninh zoux nyei jauv. Maiv gunv domh mienh haiz hnyouv mun ndongc haaix mv baac maiv haih fungc zoux, weic zuqc bun ninh duqv seix ninh nyei mueix, bun ninh sueih ninh, ei jienv ninh maiv muangx waac zoux. Naaiv norm fangx bun yie jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac-beiv taux dorn-faix dingx laaih mingh wuov norm waac-beiv. Wuov dauh dorn-faix ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv horpc zuqc cuotv biauv, maiv horpc zuqc leih domh mienh. Domh mienh hnamv daaih yaac mv a'hneiv bun ninh mingh yiem zoux wuov pe^li pa'laaix. Mv baac ninh nyei hnyouv yiem hnyouv ndo nyei nor, ninh oix ei jienv ninh hnamv cuotv leih domh mienh weic bieqc domh mungv. Mv baac setv mueiz wuov dauh fu'jueiv mingh duqv seix, duqv hoqc hiuv, nqa'haav nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz ninh nyei Die. Maiv gunv domh mienh ndongc haaix hnamv, mv baac maiv haih fungc zoux, weic zuqc wuov dauh dorn-faix hnyouv ngaengc. Mv baac ninh duqv hoqc hiuv. Laengz zingh Tin-Hungh, setv mueiz naaiv norm waac-beiv, wuov dauh dorn-faix nzuonx daaih lorz ninh nyei Ziouv. Wuov dauh dorn-faix nzuonx daaih lorz ninh nyei Die. Baamh gen lungh ndiev mienh, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei lungh ndiev mienh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, dongh Ziouv zeix daaih. Mv baac mienh hnyouv ngaengc, mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mienh doix-dekc Tin-Hungh, ndau wuov mangc piex Tin-Hungh, faeqv Tin-Hungh guangc mingh, mingh lorz ganh nyungc, mingh zaangc ganh nyungc. Weic naaiv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh bun douc waac mienh hatc mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Mv baac mienh zungv caux hnyouv ngaengc, zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax, faeqv Tin-Hungh nyei jauv guangc mingh, ei ganh nyei aapv eix. Weic naaiv yiem naaiv Ging-Sou cingx daaih hnangv naaiv gorngv, ei naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Lomaa Sou da'yietv zaang yiem 24 yiemc mingh taux 32 yiemc naaiv, mbuo buatc taux mbuo baamh mienh, Tin-Hungh cingx daaih dingc baamh mienh nyei zuiz se hnangv naaiv. Ging-Sou gorngv da'yietv Tin-Hungh sueih mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh sueih mienh naaiv maaih eix leiz sueih binc mienh zuqc dingc zuiz, weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh zoux laih hlopv nyei sic, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mv baac se gorngv mienh hnyouv ngaengc maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh bun ninh mbuo hoqc hiuv yiem naaiv deix jauv. Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor laih hlopv? Longc sin zoux nyei nyaiv nyei sic. O ih jaax hnoi mbuo mienh longc sin zoux nyaiv haic nyei sic camv buangv lungh ndiev. Maiv daan zoux hnangv, yaac bun mienh duqv buatc, bun mienh duqv mangc nyaiv nyei sic. Yiem cuotv Facebook, yiem cuotv internet, buangv lungh ndiev, wuov haih cuotv daaih bun mienh duqv buatc nyaiv nyei sic. Longc sin zoux nyaiv nyei sic, laih hlopv nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix dingc naaiv nyungc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh sueih mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv gunv longc sin zaangc zoux nyaiv nyei sic, lorz nyanc hopv, fai maaic sin, maaic sin nyei fangx, naaiv deix se longc sin zoux nyaiv nyei sic. Ging-Sou yaac aengx hnangv nor gorngv, 25 gorngv, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh sueih mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo mienh nyei hnyouv cingx daaih goiv Tin-Hungh nyei zien leiz auv daaih benx jaav nyei leiz, benx jaav nyei daaih longc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih ziex nzunc yiem naaiv baamh gen mbuo buatc, maaih ziex dauh zoux ei ganh nyei aapv eix, zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv jienv mbuo nyei zoux nyei jauv. Se gorngv da'baav gorngv oix hopv diuv, se daaih lorz Ging-Sou dengv gorngv Ging-Sou mv duqv hatc bun mbuo mv dungx hopv diuv. Ging-Sou gorngv hnangv Baulo sai-diex mbuox Ti^mo^tai gorngv hopv deix diuv weic sin zaangc, weic meih nyei baengc. Liuz mienh zorqv norm dorngx daaih auv daaih longc weic ganh oix mingh hopv diuv, cingx daaih gorngv hopv diuv duqv nyei. Mv benx haaix nyungc, weic zuqc Baulo sai-diex zungv mbuox Ti^mo^tai hopv diuv duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou se dongh naaic aqv. Dorh Tin-Hungh nyei zien leiz daaih goiv benx jaav nyei daaih longc. Tin-Hungh nyei zien leiz njaaux mingh yietc bung, mv baac ninh mbuo zorqv daaih goiv daaih njaaux, dengv ninh mbuo zoux nyei jauv, dengv ninh mbuo oix nyei dorngx, dengv jienv ninh mbuo zoux nyei jauv, weic benx fai zoux bun mienh hnangv jangx ndau wuov maiv dorngc. Ih jaax hnoi se hnangv naaiv camv haic nyei buangv lungh ndiev. Cingx daaih mbuo zuqc faix fim, maiv gunv yie ganh caux meih mbuo mienh muoz yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nzunc baav mbuo longc Ging-Sou dengv mbuo zoux nyei jauv, za'gengh oix zuqc faix fim tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv auv Tin-Hungh nyei zien leiz daaih dengv mbuo zoux nyei dorngc. Daaux nzuonx oix zuqc hiuv gorngv Ging-Sou se hnangv haaix nor njaaux. Mbuo baamh mienh oix zuqc za'gengh nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx. Mbuo naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, Tin-Hungh sueih mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, longc ganh nyei sin zoux pa'li-pa'laaix. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz. Da'nyeic daaih Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem 26 wuov yiemc gorngv, laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, se hnangv haaix nor zoux? Mienh hnyouv ngaengc, zoux laih hlopv nyei sic. Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. Hnangv haaix nor? Da'yietv, ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv zoux laih hlopv nyei sic, longc ganh nyei sin zoux laih hlopv nyei sic. Mv baac da'nyeic naaiv, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv nyei sic, se gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh sueih ninh mbuo dorng jaa. Loz-hnoi dongh Tin-Hungh dingc daaih dorng jaa nyei leiz, se Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih liuz, Tin-Hungh zeix Ewaa benx sieqv dorn. M'jangc dorn oix dorng jaa oix zuqc caux m'sieqv dorn dorng jaa. M'jangc dorn horpc zuqc dorng jaa caux m'sieqv dorn. Mv baac ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se hnangv haaix nor? Maiv dorng jaa caux m'sieqv dorn. Mv baac m'jangc caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa, buangv nzengc lungh ndiev. Weic naaiv Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc leih Tin-Hungh go, maaih zuiz buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo nyei zuiz zoux cuotv daaih yiem dorng jaa nyei jauv, maiv hnangv loz dongh Tin-Hungh dingc daaih dorng jaa nyei leiz, bun m'jangc caux m'sieqv dorng jaa. Mv baac ih zanc m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa, m'jangc caux m'jangc dorng jaa, zoux laih hlopv nyei sic. Naaiv se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx zuiz ndo haic, benx zuiz laih hlopv nyei jauv. Guangc Tin-Hungh nyei zien leiz taux dorng jaa nyei jauv, mv baac longc ganh nyei apv eix, longc ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv dorng jaa. Oix dorng jaa caux haaix dauh ziouc dorng jaa. M'sieqv caux m'sieqv dorng jaa, m'jangc caux m'jangc dorng jaa. M'jangc dorn Tin-Hungh zeix daaih benx m'jangc dorn, yaac maaih hnyouv oix benx m'sieqv dorn. Naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev buangv nzengc. Yiem baamh gen maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac hnangv naaiv gorngv njaaux fu'jueiv gorngv, se gorngv ninh mbuo hnyouv oix benx m'sieqv dorn, maiv gunv sin zaangc benx m'jangc, mv baac hnyouv, se gorngv hnyouv oix benx m'sieqv, ninh mbuo haaix nor? Cui wuov dauh, tengx wuov dauh, zorng-zuqv benx m'sieqv, mingh bun ndie-sai paaix, mingh zoux ziex nyungc bun ndie-sai zoux weic zorng ga'nyiec hnangv m'sieqv dorn. Naaiv deix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv se zuiz. Taux setv mueiz Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv ih jaax hnoi meih ni, meih hnamv daaih, m'jangc caux m'jangc dorng jaa duqv fai? M'sieqv caux m'sieqv dorng jaa duqv nyei fai? Meih hnamv daaih meih nyei fu'jueiv, se gorngv ninh cuotv seix daaih benx m'jangc, oix bun ninh zorng ninh benx m'sieqv duqv nyei fai? Fai se gorngv ninh cuotv seix benx m'sieqv, meih zorng ninh benx m'jangc fai? Naaiv se maiv horpc. Mbuo domh mienh oix zuqc tengx, fai mbuo nyei fu'jueiv mbuo oix zuqc hatc, fai mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo oix zuqc hatc. Dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, Ging-Sou gorngv baamh mienh zoux nyei jauv, mbuo oix zuqc maiv buatc caux. Mbuo oix zuqc hnangv Tin-Hungh norm buatc caux gorngv, m'jangc se oix zuqc dorng jaa caux m'sieqv, m'jangc caux m'jangc dorng jaa maiv duqv. Mbuo oix zuqc hnangv Ging-Sou nor mangc. Mv zeiz hnangv baamh gen nor bun mbuo duqv buatc ih jaax hnoi cuotv TV, cuotv naaiv lungh ndiev benx ndau wuov haaix dauh yaac zoux duqv. Norm baav deic-bung ninh mbuo maaih leiz bun m'jangc dorng jaa caux m'jangc, m'sieqv dorng jaa caux m'sieqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv hungh jaa a'hneiv koi nzuih maaih leiz bun meih mbuo dorng jaa hnangv naaic duqv, mv baac yie sienx gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se gorngv Tin-Hungh oix bun m'jangc dorng jaa caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa duqv, dongh Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih. Yie sienx gorngv Tin-Hungh aengx oix zeix dauh Aa^ndam dongh benx m'jangc dorn bun Aa^ndam dorng jaa. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic zeix. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn heuc Ewaa. Weic naaiv, naaiv se dorng jaa nyei leiz. Mv baac ih jaax hnoi mbuo baamh mienh, lungh ndiev mienh nyei zuiz, mbuo baamh mienh zoux bun naaiv deix jauv la'hlopv. Mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh. Tov Ziouv Tin-Hungh nqaeqv jienv naaiv deix jauv, mv dungx bun bieqc taux mbuo nyei jiu-baang, mv dungx bun bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, fai bieqc taux meih ganh nyei nza'hmien buonc, taux meih nyei hnamv nyei jauv. Oix zuqc doix Ging-Sou hnamv, maiv zeiz doix baamh gen, mv zeiz doix lungh ndiev njaaux nyei jauv. Da'faam, Tin-Hungh sueih ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux waaic sic. Yiem 28 jiez gorn taux 32, ninh mbuo zoux waaic sic, Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv gunv aqv, weic zuqc baamh mienh zuiz camv haic. Weic naaiv mbuo buatc baamh mienh lungh ndiev maaih nyei zuiz, zoux bun Tin-Hungh maiv buangv hnyouv, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, zitc zuiz Tin-Hungh. Maiv daan hnangv, mbuo baamh mienh za'gengh hnyouv ngaengc. Setv mueiz 32 hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv, a'hneiv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maiv hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic horpc fai maiv horpc, maiv maaih. Ging-Sou gorngv mbuo hiuv nyei, lungh ndiev mienh hiuv duqv nyei gorngv ih zanc ninh mbuo zoux nyei jauv naaic se ndo wuov maiv horpc, se oix zuqc daic. Jangx camv jangx dorng jaan naaic se zuiz oix zuqc daic, m'sieqv camv m'sieqv dorng jaan naaic se oix zuqc daic, mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Longc ganh nyei sin zoux waaic nyei sic naaic se maiv horpc. Sueih ganh nyei hnyouv zoux la'hlopv nyei jauv, hnyouv ngaengc naaic deix yietc zungv naaic se maiv horpc. Mbuo mouz laanh mienh, Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh hiuv nyei, mv baac hnangv haaix nor, mv baac zoux. Mv daan zoux hnangv, yaac a'hneiv caux jienv dongh ganh dauh dongh hnangv naaic zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie buatc maaih ziex dauh mienh, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo buatc jangx camv jangx dorng jaan mbuo caux jienv a'hneiv nyei fai? Mbuo a'hneiv mbaix buoz caux ninh nyei fai? Fai m'sieqv camv m'sieqv dorng jaan mbuo a'hneiv zimh ninh nyei maengc mbaix buoz bun ninh a'hneiv caux ninh nyei fai? Ih jaax hnoi mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh, maaih ziex nzunc Facebook zoux bun mbuo haih zoux dorngc. Nzunc baav mbuo maiv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Liuz nzunc baav mbuo buatc ninh mbuo nyei fangx cuotv daaih, mbuo ziouc hnangv nor a'hneiv, yietv nuqv jienv mba'ndotv nyeiz, maaih norm mba'ndoqv mba'ndotv nyeiz bun cing gorngv a'hneiv, longx aqv, horpc aqv, caux jienv buatc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Gorngv naaic deix jauv dongh mbuo mangc nyei fangx naaic nzunc baav wuov doix mienh fai wuov nyungc dongh ninh mbuo cuotv daaih dungv maiv zien maiv horpc, maiv ei Ging-Sou nyei waac, mv baac mbuo a'hneiv, mbuo nongc mba'ndoqv mbuo caux jienv a'hneiv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Weic naaiv se gorngv mbuo nanv mba'ndoqv nyeiz bun wuov dauh m'jangc dorn caux m'jangc dorn dorng jaa, bun cing mbuo caux jienv buatc caux a'hneiv, fai m'sieqv dorn caux m'sieqv dorn dorng jaa, fai haaix dauh dongh ninh mbuo dorng jaa zoux pa'li pa'laaix maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac mbuo mingh nanv mba'ndoqv bun hnangv naaic bun cing mbuo caux jienv a'hneiv naaic deix jauv naaic deix sic, bun cing se mbuo maiv zoux horpc, zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc faix fim bun haaix dauh mba'ndoqv nyeiz. Se gorngv bun haaix dauh nyei fangx benx mba'ndoqv nyeiz, mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv naaic horpc Tin-Hungh fai maiv horpc. Weic naaiv ih jaax hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mv daan yiem Janx-Taiv deic-bung, yie sienx gorngv norm-norm guoqv maaih naaiv deix jauv camv jienv daaih. M'jangc zorng benx m'sieqv, m'sieqv zorng benx m'jangc. M'jangc caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa. Maiv lauh naaiv mbuo buatc maaih caux norm guoqv bieqc daaih yiem naaiv baamh gen, Janx-Taiv deic-bung. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz jiu-baang doic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh orn hnyouv. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv fun-faqv haaix dauh jiez gorn maaih naaiv deix hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo oix zuqc kuinx ninh mbuo, tengx mbuo nzauh nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv deix jauv ninh oix fangx jienv daaih bieqc mbuo jiu-baang, bieqc hmuangv doic nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv lungh ndiev mienh yietc zungv se baamz zuiz. Weic naaiv cingx daaih naaiv deix jauv, naaiv deix zuiz manc-manc cuotv jienv daaih. Zuiz yiem mbuo mienh nyei hnyouv ndo nyei gu'nyuoz. Ninh jiez gorn biux mengh cuotv daaih tiuv mbuo nyei fangx zeiv, tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Zoux cuotv daaih cingx daaih bun mbuo buatc m'jangc oix caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv oix caux m'sieqv dorng jaa, m'jangc oix benx m'sieqv, m'sieqv oix benx m'jangc. Naaiv deix jauv se yiem zuiz nyei gorn-baengx cuotv daaih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx bun mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo buatc caux hnangv Ging-Sou buatc, mv zeiz ei baamh gen. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie oc, mbuo lomh nzoih dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, cingx daaih haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv nyei se haaix nyungc. Haaix nyungc se benx zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh mbuo oix zuqc simv nqoi. Weic naaiv Lomaa Sou yiem da'1 zaang 18 yiemc naaiv cingx daaih gorngv, lungh ndiev mienh yietc zungv se baamz zuiz. Weic naaiv mbuo mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc haih ceng duqv ganh nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih gorngv mbuo se kuv mienh, mbuo se longx nyei mienh? Weic naaiv baamh gen lungh ndiev mienh Ging-Sou gorngv, yiem hnyouv ndo nyei biux mengh cuotv zoux la'hlopv nyei sic. Naaiv se mbuo baamh mienh maaih nyei zuiz. Cingx daaih maiv lamh hnamv oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv buonv Ging-Sou, mbuo hiuv duqv hnangv naaiv, mbuo laengz gorngv mbuo baamh mienh se hnangv naaiv, mbuo se qiemx zuqc mienh tengx mbuo mv zeiz. Mbuo se qiemx zuqc yietc dauh dongh haih njoux mbuo nyei maengc, haih bun mbuo biaux ndutv naaiv deix la'hlopv nyei sic, bun mbuo haih biaux ndutv naaiv deix ndau wuov zuiz nyei jauv, weic zuqc mbuo baamh mienh maiv qaqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun taux mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh se zuiz-mienh, bun mbuo, bun yie ganh hiuv duqv yie ganh se zuiz-mienh. Yie ganh zuiz camv haic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh hnamv haic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo lomh nzoih hiuv duqv baamh mienh nyei maengc za'gengh zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh, cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic naaiv yiem Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh se zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh. Yiem jienv baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz ndo nyei se maaih zuiz buangv nzengc, biux mengh cuotv daaih yiem zoux nyei sic, yiem hnyouv hanc zoux nyei jauv. O Ziouv aac, cingx daaih qiemx zuqc meih korv-lienh tengx yie mbuo. Weic naaiv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh maiv haih kaux ganh nyei aapv eix, za'gengh maiv haih kaux ganh nyei banh zeic, cingx daaih oix zuqc mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, nzuonx lorz Tin-Hungh yaac kaux meih hnangv. Ziouv aac, laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mi'aqv orqc, mv baac mbuo aengx haih jiu tong duqv nyei yiem naaiv mbuo mienh dienx taaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Hnangv haaix nor yaac maaih la'kuqv, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv hnamv ndongc haaix yaac gengh ziouc longx. Ziouv gengh hnamv yie, njoux yie zingh guangc ninh maengc, njoux yie ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv yie nyei maengc, maiv gunv yie se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu mbuox yie, maaih douz zuov guangc ziangh hoc, faam yie goiv hnyouv zipv ninh, ninh haih dorh yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv haaix nor Ziouv nyei waac gengh longx nyei, zien gauh maiv maaih dorngx baaix, fingx yaac gengh Ziouv waac gengh gauh. Singx Lingh yiem hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv haih guangc yie, ninh hnamv yie norm-norm ziangh hoc. Yie gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie, sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv Ziouv corc korv-lienh, faam yie bungx hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.